E mōhio kē ana tātou he reo rōreka tō Whirimako Black ki te waiata. Engari ka pēhea nei tōna reka ki te whakaari? Ka puta te whakautu ki tērā pātai ka whakarewahia mai ana tana kiriata hou a White Lies, Tuakiri Huna, ki te marea. Nā te rōpū i mahi i te kaieke tohorā, arā i te Whale Rider, tēnei kiriata hou i mahi, ā, hei te marama o Pipiri tukuna mai ai hei mātakitaki mā tātou. Ā, nā tō tātou tangata o Marae Investigates, arā, nā Kane Peters, a Whirimako Black i uiui. He manu tioriori, he rongonui. Ināianei he kaiwhakaari kiriata. Ahua ohorere ahau i runga i te tono, enari ahua whakaaro ano ahau, āhua akene pea ka tare e hau, Ā, ko te reo Māori pea tērā te mea tuatahi kei te hiahiahia. E ono wiki te roa ki te mahi i te kiriata i Tāmaki Makaurau, i Waikaremoana, i Ruatāhuna anō hoki. I ētahi waku uri tata, ākene pea kei te nihoniho mai ki ahau, kei te kī, ū, e whakapara ana tērā wahine. Koirā nā āhuatana i uru mai ki roto i ahau, mataku ahau. Ēngari ko tētahi kāore i te mataku ko Kararaina Rangihau, tētahi o ngā ringa āwhina i te kaitohutohu o te kiriata i a Dana Rotberg. I ngā tau e rua ki muri i tūtaki ahau ki tētahi Mehikana, tētahi wahine tohunga i tēnei mahi, te mahi kiriata. I te wā e rangahau ana a Dana Rotberg i te kiriata White Lies, ka turuhi haere ki Te Urewera. Hei tā Kararaina, tūmeka katoa a Dana ki te wairua o te hau kāinga. I ō rātou nā wā, ka kite tonu atu koe, māu tonu, te mātakitaki atu koe i te kiriata nei, māu tonu e whakaaro. Ka patua rātou te ture. He mea huna, he mea nui tēnei kia kite atu e ō tātou i tēnei whakatipurana tonu o ēnei rā, nā whakatipurana o ēnei rā, ngā uauatanga o ō tātou tīpuna. Tumeke ahau i te waehana mai wha, rima rā ki muri ka mea mai, E Whiri, kai te hiahia te director i te kōrero atu ki a koe. Ka mea atu, Mō te aha te take? Kai te kī mai koe e kōrero mai i ahau tēnei mahi? Ka mea mai, Āe. Hei te tuawhitu o Pipiri, kei ngā whare pikitia o te motu te kiriata, Kane Peters te karere.